Kasumpay han pagsasalin-urog han bulan han Our Lady of the Most Holy Rosary, igintikangan han Lunes nga adlaw, Oktubre 21, an Marian exhibit nga nakabutang ha The Nativity of Our Lady Cathedral Parish dinhi ha Borongan. Ini nga Marian exhibit in pagpakita hiton magkadurudilain nga imahe han Birhen Maria, kun diin ini an ikaduha ka tuig nga paghatag hin dungog han Mahal nga Birhen, kasumpay han pagseselebrar han bulan hiton Santos nga Rosario. Sumala kan Father Roniel Canillas, an Borongan Parish Moderator, katuyoanan hini nga Marian exhibit an pag-aghat han mga tawo, labi na han mga kabatan-onan, nga magkamay-ada hin halarom nga debosyon han Iroy han Dios, ngan magkamay-ada hin mas halarom nga pagtuo. Last year na-conceive ini, usa nga rason tungod kay iton mga confraternity hiton parokya or bisan diin nga mga confraternity hiton parokya, gutiay na la iton mga youth nga nasulod. So, usa ini nga paagi nga pag-anini, pag-invite hiton mga youth para anini, magin members hiton mga confraternity, most especially hiton mga confraternity kan Mama Mary. Iton katuyoanan hini para pag-spread hiton devotion kan Mama Mary, magkamay-ada, ma-appreciate hiton mga youth iton devotion kan Mama Mary. Siguro usa nga anini is pag-invite ha iyo ngatanan, pag-attend na pagkita hiton Marian exhibit didi ha cathedral. Katungod hini, nag-atender ngan gin-iimbitar liwat an iba-iba nga mga youth organizations kaupod an Don Bosco Youth, mga estudyante, Sister Servant of the Visitation, mga kabataan tikang han iba-iba nga mga parokya, mga confraternities, ngan an mga hermanos ug hermanas han mga piyesta han Mahal nga Birhen. An pag-abri han nasabi nga exhibit in pinangunahan hin Santos nga Misa pinaagi ni Father Bito Picardal ngan ginsundan hin pag-insenso han mga imahe han Birhen. Pipira hini nga mga imahe an Flowers of Mary, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Divine Grace, The Devotion of Mary, Help of Christians, Immaculate Conception, Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes, The Visitation of Mary, Our Lady of Perpetual Help, The Virgin of Candelaria, ngan an The Nativity of the Blessed Virgin Mary. Kasumpay hini nga buruhaton an tema nga The Blessed Virgin Mary, Model of the Youth and Model of the Mission, ngan gin-organisar ha pangunguna han mga youth hiton parokya. An Marian exhibit in usa ka semana nga buruhaton ngan mahuhuman hiton ika-27 hiton Domingo. Kakulop liwat nga adlaw, Oktubre 22, ini ginselebrar an kapiyestahan ni Pope John Paul II, ngan kasumpay hini, iginvenerasyonan an relic han Santo Papa didto ha Seminario de Jesus Nazareno Chapel. Kilala an Santo Papa nga mahigugmaon ngan maugupod hiton mga seminary formations, ngan tungod hini, gintagan nira hin dungog an iya ngaran dida han ginbuhat nga Santos nga Misa, kaupod an pagpapasalamat hiton Dios para han ika-59th founding anniversary hiton Diocese hiton Borongan. Tikang didi ha syudad han Borongan, Gila Mayor Roncales, Eastern Samar News Service.